Tawag sa mga kakasalon. Primerong tawag. Nori Frion Batoriano, 41 anyos, soltero, tagapakol Naga City, aki ni Hever Batoriano, asin Soledad Friol. Buot mag-agom kikinses Sira M. Valeros, 33 anyos, daraga, taga San Felipe, Naga City, aki ni Expedito Valeros, asindina Manalastas. Primerong tawag, Divino Francis Tendenilla, 34 anyos, soltero, taga Lumeda Subdivision, San Felipe, Naga City, aki ni Rafael Tendenilla, asin Norma Chokson. Buot mag-agom Kimayka o Visaya, 22 anyos, daraga, taga San Fernando, Camarines Sur, aki ni Mamerto R. Visaya, asin Editha S. Umbao. Primerong tawag, Junan Belga, 26 anyos, soltero, taga San Felipe, Naga City, aki ni Arcangel Belga, asin Salvacion Solo. Buot mag-agom ki Judy Ann Kasim, 24 anyos, daraga, taga Bagongbong, Minalabak, Camarines Sur, aki ni Melchor Kasim, asin Marivic Ramos. Kung si isay man po an may naaaraman na makakaulang sa pagresibe ninda nin banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po magdolok sa satungkura paroko o magyan sa opisina kan parokya. Salamat po. Diyos maray na aga sa indugabos mga tugang, ang Santa Misang ini idinudulot niya to sa mga minasunod na intensyon. Thanksgiving birthday of Isa Grace Parma na idinudulot ni Tessie M. Parma. Thanksgiving Mass na idinudulot ni Glenn Lovis Mendoza. Petition for good health of family friends na idinudulot ni Ginalyn de los Reyes Rodriguez. Para sa mga kalag ni Corazon na idinudulot ni Rosabel Bayot Romoquillo, sa gabos na kalag sa purgatorio na idinudulot ni Claudine. Asin ang gabos na intensyon kan mga nagdadalan digdi sa satuyang live stream mass. Liwat, Diyos maray na hapon po sa indugabos mga tugang. Yaon na kita sa ika-26 na Domingo sa ordinaryong panahon. Ang satong tema, sa liturhiyang ngunya na Domingo, inaapunan kita gabos na talikdan ang kasaalan, asin padagos na magpahiling nin paggalang sa satong kapwa. Magkaboronyog kita sa pag-umaw sa Diyos na pano nin karahayan. Ang satuyang celebrante mayor asin predikador, iyo po si Reverendo Padre Godofredo Rueda Jr., School Chaplain. Matindog po ang gabos asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Kaugmahan na daing makakaagaw, kundi kabuyan sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanay, kung kami sa imo ginapuli. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Krisang kagunanan pagkamon kan Diyos, asin na pagkisumaro kan Espiritu Santo,
mapasain dagubos. asin sa imong Mga espiritu. tugang akontan sa tama kasalan, tanganing magkanig at magsalabra, kan mga banal na misteryo. Durungan po kita, makusog, nag-uumbisal ako sa Diyos sa mga kamahan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko ni makuri, sa isip, Sa tataramon, Taramon, sa sing- gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pangibi sa kaguranan ng Diyos. Mahirak man lugod sa to, ang Diyos sa mga kamahan, asin pagkapatawadan sa to mga kasalan, daraon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mahal ka, kagurangan, mahal ka, Kristo, mahal ka, Kristo, mahal ka, kagurangan, mahal ka, kagurangan, mahal ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan sa mga taong marahayan buot, inuumaw mi ka, rinurukyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, huli kandakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos sa daing langit nun, Diyos sa mga kamhan, kagurang nan aking bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kanama. Ika na nagapara, kan mga kasalan, kan kinaban, kahiray kami. Ika na nagapara, kan mga kasalan, kan kinaban, akoan sa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa to kanama, kahiray kami. Taika sanan banal, ikasanan kagurangnan, ikasanan orog kahalangkaw Hesu Kristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamarawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, idukoan payo. O Diyos na nagkapahayag kan sa imong kapangyarihan, urog na sa pagpatawad asin pagkahera, dugangan mo sa mon sa imong grasya, tanganing danay na nagaandam sa imong panuga, gibuhon mo kaming makahiras sa mga langit non na kayamanan. Uli ka, Kristong kagurang na niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos, ang liturhiya kan tataramon. Pagbasa sa libro nin mga numero. An kagurangnan huminilig hale sa panganuron asin nakipag-ulay ki Moises. Kinua an espiritu na yaon ki Moises asin ihiniras sa 70 mga gurang. Kanan espiritu nakalaog sa sainda, naghula sinda. Duwang lalaki, si Eldad asin si Medad, nagpawalat duman sa kampo. An espiritu huminilig man sa inda,
Minsan day sinda nagduman sa tolda, an sa indang mga ngaran na lista sa kaibahan nin gabos. An mga ini nagpoon paghula numan sa kampo. May sarong aki na nag-usip kaini kay Moises. Si Eldad asin si Medad naguhula manduman sa kampo. Dangan si Josue, aki ninan, nakatabang ni Moises, poon kan siya sa ditpa, nagsabi, Moises, sa kong kagurangnan, pauntokon mo sinda. Si Moises nagsimbag, ano ka nauuri huli sa kuya? Lugod ang gabos sa banwaan nin kagurangnan, magin propeta. Asin itaon nin kagurangnan, an sa iyang espiritu, sa sainda gabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Antugo nin kagurangnan, kaugmahan nin sa kuyang puso. Antugonin kagurangnan kaugmahanin sa kuyang puso. Banal antugo nin kagurangnan, nagtataong buhay sa kalag, mapapaniwalaan antugo nin kagurangnan, nagtataong donong sa mapagkumbaba. Antugonin kagurangnan kaugmahanin sa kuyang puso. Banal ang pagkatakot sa kagurangnan, nagdadanay sagkod paman. Totoo ang mga pagbuot nin kagurangnan, asin gabos matanos. Antugonin kagurangnan kaugmahanin sa kuyang puso. Sa sainda nakanood an sa imong surugoon, may dakulang balos an pag-utob kaiyan. Sisay an makakaisi kan gabos niyang sala. Sa mga hilom kong sala, patawada ako. Antugonin kagurangnan kaugmahanin sa kuyang puso. Likayan sa kasalan an sa imong surugoon, hare pagtugot na iyan maghade sa kuya. Ako magiging daing digta, linigi ako sa kasalan na makuri. Antugonin kagurangnan kaugmahanin sa kuyang puso. Ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni Santiago. Sarong patanid sa mga mayaman. Magtangis kamo. Pagtangisan nindo ang mga kasakitan na maabot sa saindo. Ralapa na ang saindong mga kayamanan. Kinakakanakan mga polilyo ang saindong mga gubing. Tinatakla na ang saindong bulawan asin plata. Takla na iyo ang masaksi laban saindo asin matunaw kan saindong hawak. Kalayong naglalaad para sa saindong sinaray bilang kayamanan para sa mga huring aldaw. Mga paraani nag-ani sa saindong mga uma, asin dinaya nindo sinda. Dangugaan kinurahaw kan mga tandan na saindong pinugol. Isipon nindo na an kinurahaw kan mga paraani nakakaabot sa talingan nin kagurangnan nin mga hukbo. An saindong buhay digdi sa daga, buhay sa karangahan asin kalabihan. Sa panahon nin burunuan, binabasog nindo an saindong mga puso. Kamo an nagpadusa asin nagpagadan kan tawong daing sala. Asin dai siya nagtumang saindo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
An kagurangnan mapasindo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na Ebanghelyo susog ki San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Juan nagsabi sa iya, Maestro, nakahiling kami nin lalaki na nagpapaluwas ng mga demonyo sa ngaran mo, asin sumuyang sinaway, huli taday siya sa kaibahan niya to. Si Jesus nagsabi sa inda, Nainindo pagsawayon, huli taday nin minagibong milagro sa ngaran ko, na nagpapakaraot sa ko. An bako niya tong kalaban, kaapil niya to. Totoong sinasabi ko sa indo, ang nagpapainom sa indo, nin sarong basong tubig, huli ta kamo nagsusunod sa maestro, dai mahalian nin balos. Si Jesus nagsabi, ang maging dahilan nin pagkasala saro kay ni mga saradit na nagtutubod sa kuya, maray pa nan gapong gilingan, igakot sa iyang liog, dangan itapok sa dagat. Kunan sa imong kamot, maging dahilan, nin pagkasala, putula. Maray pang makalaw ka sa buhay, saro sa ng kamot, kis sa may doang kamot, alagad mapapaimpyerno, duman ang kalayong dai napaparong. Kunan sa imo mga bitis, maging dahilan, nin pagkasala, putula. Maray pang makalaog ka sa buhay, saro sa ng bitis, kaysa may duwang bitis, alagad mapapa-impyerno. Kunan sa imong mata, maging dahilanin pagkasala, hulwata. Maray pang makalaog ka sa kahadean, na saro sa ng mata, kaysa may duwang mata, alagad mapapa-impyerno. Duman, an ulod dai nagagadan, asinan kalayo dai napaparong. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Matukaw po. Maray na hapon, lalo-lalo na po sa mga nagdadalan sa tuyang live stream, ngunya na hapon. Proud ka daw na maging Katoliko? Ano daw talaga ang buot sabihon pag sinabing Katoliko ka? Sabi da aninda, kitang mga Katoliko, may katok na liko pa. Matugot ka daw? Igwanin nagkakapira sa tuya na nagsasabi na sindadaa Katoliko sarado. Ano ang buot sabihon ka ini? Ang pagiging sarado daw, nangangahuluganin masarig na paninindugan sa tuyang pagtubod, asin pagiging Katoliko sa tuyang mga tataramon asin gibo. Kadakol ang Katoliko na binansaga na KBL, ninhuli tamahihiling mo sa nasinda simbahan sa tulong panahon kan sa indang buhay, sa kasal, sa bunyag, asin lumong. Ano maga ang kahulugan kan sa tuyang pagiging Katoliko? Igwada po, ninsarong mayaman na babaeng balo, ang nagdulok sa padi, ang hinaga asin hinagad, na minsan ang siyang nagadan na ataman na dayo, ninhuli tapadangit ng marhay ini, asin pinagkukonsiderar na tunay niyang aki. Nagsayo maan padi, asin sinabing dai pwedeng misahan ang sarong hayo. Iyo po, Father, sayang, 10,000 pa naman ko ta, an itatao ko para sa misa. Day bali, diyan na lang sa ibong nasimbahan kan aglipay ko siya papamisahan. Biglang napakuraho ang padi, Mrs., day pwede yan. Saro kang Katoliko, kaya man, dapat andayo mo, madyana, misahan ta na siya. Ano daw talaga? Ang buot sabiyon kan tataramon na Katoliko na nakakabit sa tuyang pangaran na Kristiyano,
Mahihiling daw ini sa Biblia. Kung buhay pa si Brother Eli Soriano, asinahaputon ang magiging simbag niya dai. Bako man kaya na Tagalog ang tataramon na Katoliko, inigikan taramon na Grego na anbot sabihon universal o para sa gabos. Ninhuli tamakusog ang satuyang paninindugan na ang kaligtasan itinaon ni Kristo para sa gabos. Kristiyano ka man o bako. Ang langit, bako sana para sa nagkakapirang grupo, arog kan pag-aako na ginigibo kan ibang sekta na sindasana ang makakasalbar. Mas kinangani direktamenting da inahihiling sa Biblia ang tataramon na Katoliko, may hiling man yato ang pangkagabsan na pagsabot na mayo nin pinipili ang gibong marahay asin nakakapaugma sa Diyos. Sa enot na basahon asin Ebanghelyo, may hiling niyato ang tema na ang grasya ng Diyos libre niyang itinatao maski sa kiisay. Ang sabi ni Moises, kanigwa ni nagkeha, naigwa ni nagtutukdo, na daiman ninda kairiba sa grupo, mas gusto ka ngani na maging profeta sa gabos na Israelita, asin mapano sinda kan espirito kan kagurangnan. Sa Ebanghelyo, arog man kaini ang sinabi ni Jesus kan ibareta ni Juan na igwa ni nagagamit kan siyang ngaran sa pagpapaluwas nin demonyo. Day nindo siya pagbawalan. Ninhuli tamayong tao na matapos maggibo nin milagros sa ngaran ko, ang tulos-tulos magtataram nin maraot laban sa kuya. Ninhuli, taan ba kong laban sa tuya, kaapil niya to. Mga tugang, bako daw na napakamarahayon ang Diyos, napakahiwas kan siyang pagkamot asin pag-iintindi, ang siyang kaligtasan na itinatao mayong pinipili para sa gabos Katoliko. Lugod, arog man kita kaini, sa pagpahiling nin pagkamot sa iba, mayong pinipili. Ang mamuot para sa gabos, bako sana para sa mga namumutan, alagad para sa mga nagkukulang sa pagkamuot. Bako sanang para sa mga amigo-amiga, kundi para man sa mga kaiwal. Lugod, maging bukas ang satuyang isip asin puso, sa pag-ako sa iba, asin sa pagpahiling, kan sa tuyang pagkamot sa inda, urog na sa mga nagtitios. Siring man mga tungang, ang ikapat na Domingo, kan panahonin paglalang, or Sunday of Creation, nagpapagdamon sa tuya na maging bukas ang sa tuya mga puso sa inagrangay, kan kinaban, asin kan mga taong nagtitios. The cry of the earth and the cry of the poor. Nakabase ini sa integral ecology na sinasabi na igwaning relasyon ang gabos na linalang nin Diyos. Sa padagos-dagos na pagkaraot kang naturalesa, ang urog na naapektuhan, iyo ang mga taong pobre o nagtitios. Kaya ngani, masabi niya to na, a true ecological approach always becomes a social approach. Ang satuyang Santo Papa mismo, si Papa Francisco, nagpapagramon sa tuya sa dokumento na Laudato Si. Care, and I quote, care for the environment is always a social concern as well. Let us hear both the cry of the earth and the cry of the poor, unquote. Ang tunay na Katoliko, igwanin pagpapahalaga sa naturalesa at sa mga nagtitios. They pwede
an mga tataramo na, mayo ako nin pakiaram. Kunan pinag-uurulayan, iyo an kamugtakan kan mga taong nagtitios. Ang sabi sa banal na kasuratan, whoever shuts their eyes to the cry of the poor will also cry out and not be answered. Hali po yan sa Book of Proverbs, Kapitulo 21, versikulo 13. Lugod, ang mga inagrangay kan kinaban, asin ang pagtangis kan mga tao nagtitios, iyo ang magsadol sa satuya na mabuhay, na igwa nin paninimbangan, tangani na pahalagahan, asin pangatamanon, ang balaog niyang saro sa nang kinaban, na satuyang pinag-eerokan. Igwa daw nin pinipili ang pagkamuot mo, kunsiring saro ka kan certified na katok na liko pa. Mamuot ka nin mayo nin pinapalain, asin nagahalat nin balos, asin magiging maninigo ka sa pangaran mo na Katoliko. Matindog po, asin ipahayag taan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos sa mga kamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya, kagurang nanta, ipinanginam huli ka ni Espiritu Santo, namunda kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, uminilig sa mga gadan, kanikatulongan daw na buhay dawat halos sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang mga kamhan, haliduman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinaban nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay luwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi nin banwaan, matugang maimbi kita sa Diyos na paliwanagan kita, mantang dinadaran niya to sa iya, ang mga pangangaipo kan kinaban niyatong baranga asin siriblag, an simbag kagurangnan, hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magdanay sa simbahan ang katuninungan asin pagkaoronyog na an ebanghelyo tunay na ikaharubay sa kinaban. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing iwaras sa to an balaog nin kapatawadan asin pakipag-ulian, asin an kaumayan sa mga kulugbuot na dara kan pagkabaranga, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing tunay na mamidbidan ang karahayan nin mga tao bilang kasangkapan kan Espiritu Santo na naghihiro sa kinaban, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagmaedad na, mga nagsusulo-solo, mga biyadi, asin mga nagihelang, magkusog huli kan mamumuton na presensya kan Diyos. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan niyatong katuod na nainot na sa to, makisumaro sa katuninungan asin kaugmahan kan kahadean kan Diyos. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Langit no na Ama, tabay kaming mahiling ang ibang tao, sosog sa imong mga mata, warasan sa man mahiwas sa pagkasabot, asin ang pagkamatinao kan puso, tanganing akon an marahay, sa inman ini magikan, uli Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos, ang liturhiya kan Eucharistia.
Nagpakumbaba, siling sa sarong dukha. Nabuhay sa tahong yamo, sa pakisumaro sa mo. Yaon sa mga nagtitiro sa tawan sa mo mga mataning pagtubod, mahiling ka sa kapwa na nagiging ikaw. Sa katuod na naghahagad ning pagrana, ginigibo sa imoan, ginigibo sa iya. Nagaramon kan Diyos na nanita mo. Nagpakumbaba, siling sa sarong olipo. Bago pa pulos Magpamibig kamo mga tugang tanganin sa ko asinan sa indong atang. Makamanlugod kan Diyos sa mga kamhan. Akon manlugod kan kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang yato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na mahirakon, waras sa mo, naining sa mong pagdulot, maako mo, asin huli kayan, mabukasan para sa mo, an burabon in gabos sa bendisyon, uli Kristo na sa mong kaguranan. Amen. An kaguranan, mapa sa indo, Asin sa saimong espiritu, itas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan hatuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Tong maninigo asin dapat matano sina kaligtas sa danay asin men sansaen. Magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama, Diyos sa mga kamhan asin daing kasagkoran, uli Kristo na sa mong kagurangnan. Tas sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay nin tao, sa pagtios pinara niyan sa mga kasalan, sa pagkabuhay liwat halos sa mga gadan, binugtak niya ang agihan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran, sa pagsakat sa imo Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya kaiba kan kadakol-dakol na angeles in santos, nag-aawit kami sa imo, kan imno nin kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Banalan, kagurangan, Diyos nin mga akbo, anangitasin ka, ano kan sa imo, kurawayan, o sa kaitaasan, palagdanan inadigdi, sa ngalan ka kagurangan, o sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad ang banal, burabunin gabos sa kabanalan, kaya ining mga atang namindi kami, pabanala ka ng buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asindugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo.
kan siya sa rogari niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuhan siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binakini asin itinao, sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamagabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siringman, pakamamanggi, pagkanyaman kan kali, singirari pagpasalamat sa imo, itinal sa iya mga disipulos nan sabi, mag-ako kamagabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan napapabuluson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibohon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubo, kagurangan, pinapamaretan niya mo, pagkabuhay mo liwa, ipinakahayo, sagkod na ikamagato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagadan sin buhay luwat, nagdadolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kali sin kaligtasan, nagapasalamat na pinagpagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pag sararoon kan Espiritu Santo. Ginunduman kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mga Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siringman ginunduman sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay luwat, asinan gabos sa mga gadandangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiray kami gabos, namibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na ina kan Diyos, San Jose na sa iyang ago, kan mga banal na apostoles, singabos na santos, na kaitupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigon magin kaheras, kan buhay na daing kasangkoran, mag-aumawasin, magpamaraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga kamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos sa galangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Amen. Amen.
Natugdaan kan manakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos non na kaugalean nangangahas kitang magsabi. Amanya mo niyaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an buot mo sa daganing siring sa langit, an sa maong kakanon sa aral daw itaw mo sa muya unyan, asin patawadan mo kami sa mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pag narahas sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namibig kami kagurangnan, warasan sa maldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahera, maging danay na talingka sa kasalan, asin mantiwasay sa gabos na kapurisawan, matang kami naghahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Hulita sa imo an kaadean, asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan ika nagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indon, sa kaong katuninungan itinataw ko sa Indo. Hari paghilingan sa mga kasalan, kunyan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkani ko na siya patuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabotan, ika na nabubuhay, asin nagahades sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay namapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraon kamo nin katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Kasalan kan kinabang, kahirati kami. Kudero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinabang. Tawi kami nin katuninongan. Uyaan kordero kan Diyos, uyaan nagapara, kan mga kasalan, kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi, kan kordero. Kagurangan, bako akong maninigo, na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram kasana, asinan sa kong kalag, maumayan.
Mamibig kita, idukoan payo. Kaguranan ang langit no na misteryo, lugod magin para sa mo, bulong nin kalag, asinhawa, tanganing makisumaro sa iyang pasyon, sa agpahayag kan sa iyang pagkagadan, asin magin para mana kan sa iyang kamarawayan, siya na nabubuhay at sinagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Prayer to the Virgin of Peña Francia, maluhod po. Turn to me thine eyes, O most loving Virgin of Peña Francia, and have mercy on my soul, that comes to thee full of repentance. Protect my family, relatives, my friends, and benefactors. Intercede for devotees, both the living and the dead, especially those whom I am most obliged to help. Pray for me, console me, save me. In my hours of peril, adversity, and affliction, above all, in the hour of my death, appear before your divine Son to help me and defend me. Tell him that I am your devotee, and that having complete trust in your protection, I kneel before your miraculous image to ask for your powerful intercession. Virgin of Peña Francia, pray for me, help me, console me, and deliver me from all evil. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, espes nostra salve. Ad te clamamus, exules filii Eve, ad te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo advocata nostra, illos tuos, misericordes oculos, ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post exilium ostende. O clemens, o pia, no dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix, ut dignificiamur for promissionibus Christi. Oremus omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosa Virginis Matis Maria corporet anima, ut dignum Filii Tui vitaculum efficim eretu, Spiritus Sancti cooperande preparasti, daut cuius commemoratione leitamu, eis intercessione ab instantibus mali, et morte perpetua libiremu, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium magnat semper nobiscum. Amen. An kagurangnan mapasindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos sa mga kamahan, anama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Propaganyatan suyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia.
Suene vibrante l'himno di amor que entona tu pueblo con grata emoción. Suene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con grata emoción. Patrona de Vito, gran madre Dios, se siempre la reina nuestra reina. Patrona de Vito, gran madre Dios, se siempre la reina nuestra reina. Marina Banggi po sa gabos.